pun tak rasa bangga, tak rasa nak guna bahasa sendiri. Jangan kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Jangan kata kita nak kembang ke mana, semua... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Tutor Gabut Official. The Gabut Official. Selamat siang kawan-kawan. Kumaha watosna darama. Piye kabare Mas? Apik to? Ya opo kabare cah? Apik ta? Geng-geng kabare. Apa rungana? Nu apa kareba? Keapa kabare? Bagaimana kabarnya? Semoga kesehatan dan kebahagiaan selalu menemani hidup Anda. Baik, saya ucapkan terima kasih kepada Anda yang pertama kali baru menemukan video ini. Jangan lupa nanti setelah menonton video di subscribe, kemudian nyalakan loncengnya agar ketika Tutor Gabut Official, The Gabut Official mengupload video baru, Anda mendapatkan notifikasinya. Tak lupa pula saya ucapkan terima kasih, selalu beribu-ribu terima kasih kepada Anda yang selama ini support Tutor Gabut. The Gabut Official tidak ada apa-apanya tanpa dukungan Anda. Tetap support Tutor Gabut agar The Gabut Official selalu semangat mengupload video-video trending saat ini dengan penyampaian yang berbeda. Baik kan, di siang ini cukup panas nih, cukup panas sumuk. Kita akan mereaksi sebuah video dari Tren Publika tentang bahasa Melayu mendunia itu menipu. Kita simak dulu videonya, setelah itu nanti kita reaksi. Jangan kemana-mana. Di Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia. Apa kita jarang-jarang mahu menggunakan bahasa Melayu? Pada tahun 2016, saya bercuti sabatika di Beijing Foreign Study University. Saya bagi ceramah. Saya cakap tentang bahasa Melayu, tentang terjemahan Melayu. Pelajar di situ yang major bahasa Melayu angkat tangan terus tanpa tunggu slot tanya dah jawab. Dia kata, Dr. Go, bila kami pergi ke Kuala Lumpur, kami tak nampak dan tak dengar siapa-siapa cakap bahasa Melayu. Kenapa kami nak belajar bahasa Melayu sedangkan orang Malaysia di Kuala Lumpur tak ada siapa yang kami dengar dan nampak dia cakap bahasa Melayu? Saya rasa pelik. Kuala Lumpur tak ada orang cakap Melayu. Penanum dari Kuala Lumpur kan dulu, Tuan Pengarah kita, KP kita, Dr. Azami, cakap Melayu. Saya kata, ada. Kawan-kawan saya di KL semua cakap Melayu. Apa maksud awak kan? Dia kata, Dr. Go, begini, kami pergi ke stesen RRT nak dengar-dengar macam mana orang Malaysia bercakap. Jom kita pergi shopping. Nak shopping kat mana? Kita shopping dekat mall mana, supermarket mana lah. Kita tanya, adakah ini bahasa Melayu? Sebab warga asing bila dia belajar bahasa Melayu sebagai bahasa kedua selepas bahasa kebangsaan dia, dia belum tentu fasih dan faham bahasa Inggeris. Bila dia dengar dan dia tengok kita punya kamus, dia baca buku kita, tak ada supermarket pun, tak ada shopping pun, yang ada beli belah, yang ada pasar raya. Jadi dia rasa apa, dia nak tangkap maksud ayat itu, dia rasa susah. Sebab itu dia kata, pelik lah tak ada orang cakap bahasa Melayu. Selepas dia memberikan penerangan itu, saya terkejut, termakan. Saya tak tahu nak jawab macam mana. Ada siapa-siapa boleh tolong saya jawab? Sampai hari ini, saya meronda-ronda di 14 buah universiti Cina yang ada bahasa Melayu ni. Kalau ada pelajar tanya soalan ini, saya memang tak tahu nak jawab apa. Sebab itu kenyataan. Jangan kata surat rasmi. Jangan kata si anu tak cakap Melayu. Orang warga asing sebagai pemerhati, sebagai pelajar bahasa Melayu pun rasa kecewa dengan kita. Ini saya cakap pengalaman. Begitulah guys,
dalam masalah bahasa pun kaum Melayu Malaysia tidak konsisten. Mereka mengklaim bahwa bahasa Melayu mendunia, penuturnya mencapai ratusan juta, tapi di Malaysia sendiri bahasa Melayu tak bermartabat. Mereka gembar-gembor bahwa bahasa Melayu itu hebat, tapi konstitusi Malaysia sendiri menggunakan bahasa Inggris, dan hanya 1-2 universitas yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Tuan dan puan-puan. Jadi isunya kenapa? Pertama, sekarang bukan zaman pra kemerdekaan. Sekarang bukan pasca kemerdekaan. Kita lama merdeka. Zaman saya di sekolah menengah belajar sains dan matematik semua dalam bahasa Melayu. Dan saya tak ada masalah. Apabila itu berlaku, cakap sains, cakap matematik, nak cakap tentang apa, semua kami rasa ada dan boleh dalam bahasa Melayu. Tetapi apabila generasi muda, mereka diajar sains dan teknologi dalam bahasa bukan Melayu, bila dia nak bercakap, sebab zaman sekarang setiap hari kita berdepan dengan kata-kata yang ada sangkut paut dengan sebab itu saya tak cakap lagi tentang sastra kehidupan seharian. Jadi orang-orang muda sekarang bila dia nak cakap, dia susah nak cari. Sebab apa? Sebab yang dia belajar itu semua bahasa Inggeris, Tuan Haji. Itulah salah satu puncanya menyebabkan ayat-ayat dilontarkan mereka ini hujah. Belum lagi kita tengok profesor-profesor cakapnya pun demikian juga. Jadi sekejap lagi Tuan Haji. Bila Tuan Haji dah pegang mic, saya macam satu lagi yang itu satu dari aspek bahasa yang kita guna pakai dalam pendidikan kita, khususnya dalam teknologi. Yang kedua ialah sikap kita semakin pupus, tak ada rasa bangga bahasa. Ini tak ada. Bila tak ada, automatik konsep kita, kalau hang cakap Inggeris, wah hang ni terpelajar, hang ni hebat, balik dari London. Tahu tak? Kalau kita cakap Melayu, ini mesti dari kampung ni, ini mesti orang tak belajar universiti ni. Saya baru balik dari kementerian semalam, kemarin. Dan saya duduk di satu hotel, saya sebut nama dia. Yang melayan saya bila saya pergi ke kaunter daftar tu, Melayu. Orang Malaysia, bukan Bangladesh ke, Pakistan ke. Saya memang suka selalu buat lawak lah. Saya cakap Melayu. Okay, saya nama siapa, saya nak daftar masuk. Dia terpinga-pinga. Daftar masuk ke benda? Dia, bila saya cakap Melayu, dia balas saya dengan bahasa Inggeris. Tahu saja. Belum lagi yang lain-lain. Kenapa? Tapi saya tak putus asa. Saya terus habiskan sampai nak daftar keluar pun. Saya cakap Melayu jugalah. Kalau dalam konteks Malaysia, kita tak ada rasa bangga bahasa kebangsaan dan kita rasa susah guna bahasa kebangsaan sendiri. Tuan perempuan, maaflah. Jangan cakap bahasa kita maju ke luar negara. Sebab orang dalam rumah sendiri pun tak rasa bangga, tak rasa nak guna bahasa sendiri. Jangan kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Jangan kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Jangan kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Jadi saya rasa Tuan Haji, Dah naik mic. sistem pendidikan kita kena berhati-hati. Okey. Kedua, saya tak tahu cara dia lah. Sebab topik ini bukan topik baru. Ya. Tapi sampai hari ini belum ada penyelesaiannya. Malahan semakin penat saya lihat, ya, kita tak ada rasa bangga. Macam mana kita nak semai, nak pupuk, mungkin nanti kita tanya orang asing. Macam mana dia suka dan sayangi bahasa Melayu. Sedangkan orang Malaysia sendiri sentiasa anak tirikan bahasa kita sendiri. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Tuan Haji. Oke, teman-teman.
setelah kita tonton videonya, ternyata bukan hanya Prof. Teo Kok Seong saja ada profesor lain lagi yang cukup realistis. Berarti di Malaysia ini sebenarnya ada dua kubu loh. Ada dua kubu. Satu kubu memandang bahasa Melayu sebagai yang realistis, kejadian yang realistis. Yang satu grup lagi memandang bahasa Melayu itu dengan mimpi. Ya, yang grupnya Prof. Awang kan bahasa Melayu mendunia segala macam itu. Terus kalau grup yang kayak tadi yang mengatakan bahasa Melayu mendunia itu menipu, ya memang faktanya seperti itu. Di lingkungan mereka saja tidak digunakan, bagaimana mungkin mau mendunia? Logikanya kan begitu toh. Ini profesor yang realistis dan masuk akal dan bisa diterima dengan akal. Tidak seperti yang grupnya Prof. Awang toh. Prof. Awang kan selalu dunia 300 juta penutur seperti itu. Jadi itu kawan. Jadi intinya di sini kita bisa melihat segala sesuatu itu perlu perjuangan yang sangat berat. Segala sesuatu itu didapatkan tidak dengan instan. Ya ini untuk profesor-profesor dan netizen Malaysia. Segala sesuatu itu didapatkan tidak dengan instan, penuh perjuangan. Bahasa Indonesia dulu dikembangkan dari bahasa akar Melayu, bahasa Melayu sebagai akar, itu juga bukan perjuangan yang mudah. Banyak lika-likunya. Berkali-kali mengalami perombakan. Dan banyak juga serapan-serapan yang ada itu dilaksanakan atau diputuskan dengan berbagai macam konferensi ya. Konferensi bahasa Indonesia kan sering. Kongres bahasa Indonesia kan sering. Itu berjalannya waktu dari zaman dulu, dari tahun 1928 sampai ke sini masih ada terus, beberapa tahun sekali kan ada itu. Jadi perjuangannya itu tidak mudah. Makanya begitu bahasa Indonesia itu disuruh menyematkan Melayu Semang Indonesia ya tidak mau gitu. Dan Anda sendiri ya, Prof. Malaysia yang memandang mimpi ke depan sih silakan boleh saja, tapi jangan bawa-bawa kami. Silakan mengembangkan bahasa Melayu Malaysia itu sebagus mungkin dan bisa diterima di kalangan kalian gitu. Gak usah menuntut kami bahasa Indonesia disematkan tuh, gak usah. Kalian aja berusaha sendiri bagaimana memasyarakatkan bahasa Melayu Malaysia ke warga kalian sendiri, kan begitu toh. Oke, cukup sekian ya reaksi dari Tutor Gabut. Ada salah-salah kata mohon maaf. Ada yang baik ambil sebagai pelajaran, yang jelek buang saja. Tutor Gabut Official, The Gabut Official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.